Din lamin Topa min phatna nei ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Vangliatna, minthanna tawh kicing ka Topa ka Pasian, tuni nangma Sabbath ni siangtho leitung bupi Khristian dang khempeuh langpan pia a langpan, hi ta zong le na mi siangthote ko tawm khat in nangma Sabbath nite nong theisakin, nangmah tawh tawlnga khawm a hun hoihte nong piakna tungah lungdam kong ko uh hi. Na mai-ah kilawm lohna khempeuh mawhmainate hong pia inla, kong thumna kong ngetnate khempeuh hong sang ta in. Ka hun khempeuh Topa, nangma minthan hong zang inla, ka vaihawmna khempeuh nangman hong panpih inla, hun khempeuh a patna lai-ang tawpna dong ciang nong zawhpih ding deihin ka Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ki-ap uh hi, a vanglian ka Topa ka Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Sabbath Shalom. Na vei le na takate kiang Happy Sabbath ci-in a kinawhsiat vo. Sabbath sia. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hun sia kawmkal ah mate, kal khat sung tawntung hong cing hong kem in ah, tuni in ah i muh ngei nai loh ni thak, Sabbath thak hong musak i biak Pasian in ah a thak in ah minthanna, pahtawina, vangliatna tang tawntung ta hen. Tuni in ah i hun dangdangte pai ma in ah, hih ZAC pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi ci om a le, hehpih tak dingin ah khatvei kimeihsetna khat nei nuam hi hang. I om kha hia? Hehpih takin dingin ah kimeihsetna ZAC min tawh hong nei nuam ka hih manin ah, hong din nadingin ah Jesu min tawh kithum hang ei. Om kha hiam? Ok, om pak kia le ei teng mah mate. Kal khat khit kal khat ei teng mah kimu thei zel nia, tua zong Topa hoihna hi. Tu in ah i hun dangdangte pai ma in ah themcik khat i hun paizia ding pulakna hong nei nuam ing. La hong makaihsak dingin ah, Pa Mung in makaihsak dingin ah, patna la dingin ah ZBC 152 sakkhit ciangin ah a huam thungetna hong neihsak dingin ah, upa pan a huam thungetna hong neihsak ding hi. Phatna la hong saksak dingin ah Tang Kim Pu hi ding a, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah U Kap in ah sumpi hanthotna hong neihsak ding hi. Sumpi hong khonsak dingin ah deacon ten sumpi hong khonsak ding a, sumpi dawn sungin ah Tang Thang Thang te unau in ah phatna la hong saksak ding hi. Tua khit ciangin ah church choir tawh i hunte khat khit khat in ah pan paito semsem in ah kong sam kik kik ding a, sermon limci tak ngai nuam hi manin ah hunte cil bawl in ah paito semsem ni cih hong pulak nuam ing. Tu in ah la makai dingte sam hi ni. Lam, i din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Aw mi sau tampi zaisa ding, hong ta vanglian phat ni, hong ta vanglian phat ni, ka Pasian vanglian belna te. Hong hehpihna phat ni, hong hehpihna phat ni, hong hehpihna phat ni. Aw ka inn thu ngen ni. Van a sang bel a om kote biak Topa ka Pasian aw, nangman nong hehpih a, tu kal sung tawntung nong cing nong kem a, sepna bawlnate ah nong ompih a, haksatna lungkhamna tampi kawmkal panin tuni nangma Sabbath siangthote zat thei ding na hun hong pha hong pia ka biak Pasian in minthanna le pahtawinate tangta tung ta in. Topa, tuni na mainuai kong paipih uh mawhna khialhna le hoih lohna khempeuh teng maisak ta inla, tuni nang deih lungtam ngaihsutna lungsimte kiniamkhiatna teng pia inla, Topa nangman ompih in. Tuni hih lai-in kikhawm pawlpi mite khat mi kim khat ciat tua kitangsam thupha teng nang pia in. Topa na mawh thu lunggulh a an duhtui duh mi khempeuh ah zong Topa na mawh thupha ngisak ngiat ta inla, Topa lungkham sinkham a nei mite, dam lo mite khempeuh tuni nangmah i Sabbath siangtho tawh kituak thupha nong piakna hang damnate, suahtaknate, nangmah thusung nopsakna thupha teng tungsak inla, amaute tung kitangsam thupha namkim cidam ludamna teng pia in. Topa, pawlpi sungah Sabbath off day ngah nai lo tampi tak om lai hi. Tutan Sabbath off day ngah a om theih nang ahi zongin Topa kha lam thanem mite khauhna a ngah theih nang zong Topa nangman na ompih in. Tuni in ah Topa ka it uh tak ciangin ka Kawlgam leitang un ah haksatna, lungkhamna, buaina le Topa sih theihna, thau hi thautang launa le ngilkial dangtak thuakin om uh hi. Topa, Kawlgam sungah om tuni in ah Topa na mite, na pawlpi mite Topa tuni ka phawk uh hi. Topa, ka omna ciat uh ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungkham mite lungnop tawldam suahtakna teng pia inla, nek le dawn haksa mite na man huh inla, dam lo mite damna hong pia inla, thau hi thautang sih theihna pan ah Topa nangman kem in ah hong dal ngiat ta in. Topa nangman in ah Kawlgam zingvai hawm inla, kumpi hoih, kumpi pil, mipi a thukhual kumpi na man pia inla, Topa Kawlgam sungah ki-itna khang a taihnate om a, Topa tulaitak a buaina hangin leitung theihpih a om mah ta se le, hun khat tak ciangin Topa nangman Kawlgam zang inla, nangmah thumanphate a tangko thei gam mite nong hisak nang in ah Topa kong thum kong dau nuam hi. Topa nangman in ah tuni in ah Malaysia gam ah ka muh tak ciangin Topa nangmah in nong hehpihna le gam mite le kumpite hong phalna le hong kepnate hang in ah zong Topa nuamtak a op theihna thuphate nong piaknate lungdam thu kong ko hi. Topa Malay kumpite zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa nangman in ah amaute ngelna tupna sawmnate ah Topa thupha hong hisak inla, ko gam bel mite in zong Topa thupha hong hisak ngiat in. Topa tu phan ah ka omna kim le pam, veng le pamte hong thupha hong piaksak ngiat ta in. Amaute Topa hong theihsiamnate hang in ah zong om thei khen om lamte phuak a, ko zong omna tuat khawldan siamna thuphate, Topa zin hihna omdan siamna thuphate, inntekte mai en siamna zong Topa maipha a ngah theihna hong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa UN a nasemte zongin, NGO tutuam nasemte le Topa community a nasem kamphente a kipanin Topa tuni, ko gambelte tawh kisai a nasem khempeuhte zong thupha hong piaksak ngiat ta in. UN a omte in ah Topa UN card ngah nai lo mi tampi tak sap baih theih nang zongin, phalki khakte hong baih theih nang ahi zongin Topa gam thumna tungte Topa manlang tungsak theihna thuphate zong nangman amaute tung piaksak ngiat ta inla, community a semte a kipanin zato lama sem a tutuamte hong thupha hong hisak ngiat ta. Mipi in ah thupha le itna le Topa khualna le lainatna nei a na a sem theite ahi zel nang zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa tuni in ah pawlpi sungah naupaite in ah Topa thu kong ngetsak nuam hi. A beisa Topa kong nget kong thumnate, kong taunate nong za a, Topa nangman in ah, maithak tampi tak nong muhsaknate zong in ah nu le nau cidam lum kikhen theihna thuphate nong piaknate lungdam ing. Tu in ah zong Topa Nu Nuam Nuam, Nu Zam Nu, Nu Niang No, Nu Ngaihpite zong Topa nangma tungah thu kong ngetsak nuam hi. Amaute tung kitangsam cidam lona teng piaksak ngiat in, MC pai ciangah kitangsam sum le pai a zong in ah a suah hun tak ciang kitangsam sum le paite zong Topa nangman nong gelsak zel in ah siksak ta in. Tu banah a suah hun uh tak ciang kiat kikheite om het lo a, cidam ludam a suah theihna thuphate zong Topa nangman nong piaksak lai ngiat ta in. Topa cinate ahi Nu Cing Khan Lun, Pa Zam Do Pau, Pa Suan Lam Cin, Nu Lian Deli, Pastor Piak Chuan a zi, Nau Lang Pu, Nau Mawinu le veng tuamtuam a om Topa pawlpi mite a ding thu kong ngetsak hi. Tuni amaute natnate Topa nangman na lawng inla, Topa nangman a nek a dawn sa tui za hate kipanin thupha na piakna hang na damnate hong piaksak ngiat ta inla, Topa lungnop khamuannate hong piaksak ngiat ta in. Topa pawlpi sung panin thongkiate zong tuni ka phawk uh hi. Topa Lucas nu le pate zongin Tang Nang Za Kap le Tang Lo Ring Lian zong phawk hi ung. Topa tuni na amaute na lungkhamna tampi tak nei ung ahih manin omna ciciat thupha hong piaksak ta inla, Topa Lucas a kimante manlangna suaktak theihna thuphate hong piaksak ngiat ta inla, Lucas nu le pate zong Topa sin a manlang suaktak theihna na Topa ompih ngiat ta in. Tuni Topa Malaysia ngam sungah thongmial sungah lungkham sinkhamna a nei a suakta nai lo Topa ngamdang mi tampi om in, tuate hong suaktak baih theihna hong ompih ngiat ta in. Topa tuni na ka siapa uh na Topa thu genna tengah nangman na thupha hong piaksak inla, sathau nilhsak inla, hih hun sung khempeuh na Kha Siangtho tawh ompih inla, a za a ngai mite na khan lam kilamthakna hi a, nuntakpih thei a, midangte a hawmsawn thei khen hong ompih in. Ka hun ka vai khempeuh ah Topa nangman na nong gualzawhpih a, nong ompih nang tei in. Hih thu khempeuh muan nang sun nang nei lo ka Topa Jesu min suangin Topa ka Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong bia lungawna. Happy Sabbath. Lungdam hang ei guai, tuni in ah na mai kong din theihna uh pen nung a beisa kal li sung pen khuh cih tak khuh in ah, khat veivei pen nak la phei pian e maw hi in. La sa ding ci leng pen khuh cih tak khuh, Pasian min phat nuam mahmah hi in, kiphat thei lo. Tua ahih manin ah Pasian min phat theihna cih khawng pen Pasian kiang pan hong pai cidamna ahihna pen phawk sansan in ah, Pasian min phat ding pen lawp mahmah e maw. Tua ciang zong Pasian min phat loh pen sauvei pian ta in ah, tua zong Pasian min phat nuam ci ni in ah. Tuni a kong lasak ding pen in ah, lingpak hi in ah, khat veivei nuntakna sungah mi ki-eng thei zel, ei nuntakna mahmah sungah zong pen mi ki-eng thei zel in ah, tua hun tak ciangin ah mi eng lo in mate, ei zong Pasian in ah tua lingpak sa in ah hoih zaw in ah mate hong bawl hi cih pen tuni tha kipia nuam hang in ah. Den a leng ding Nu Cing Kangte zong in ah phawk mahmah ning in, amau a ding ah, ei a ding mate Malaysia pen tuni pen a tawpna hong suak ding ahi te maw. Hi in ah ka phawkna khat hong gen pak ning in ah, nidang in amau tuma kum 10 lai in ah, a tanu Cing Kang, a tanu Cing Kang ci kha dih te, a tanu Kim Kim bek tawh hi in ah, Kim Kim pen tua lai a ngiu thaw hiuhiau a nu zui e maw. Hi in tu in ah phiu thaw taka USA leng dih ta in ah, tampi tak thupha sang uh sa ing maw. Hi in ah mailam hun ei tuntunna kiphawk in ah kiho tangtang zel ni cih nen kun hong phawk mahmah ung ei cih tua hong gen nuam ing ei. Hi in ah tuni kong lasak ding pen lingpak cih Pasian min phat nang nei ning in ah, Sia Ha Hang in ah hong sakpih le maw. Hello, check, check. Lingkung tung pan a hoih mahmah, lingpak khat hong pau theihna ding, bangzah haksa leiken theihnate phukha hiam? Nitang guahtui a hunhunin vantung panin kuan pia hiam? Na ihmut kal sung nangawnin Topan thupha hong pia hi. A hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkia thanem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin Pa khuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh thala kik zelzel in. Nisa lelin vun gawp mah le a hoihna bei thei tuan lo. Zingnom daitui tawh a pal kik tua lingpak bang. Leitung buaina gitlohnate hong zo gawpin vul mah le, tunglam pan hong luang van daitui Topa tha tawh pal kik hi. A hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkia thanem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin Pa khuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh thala kik zelzel in. Lingkung tung pan a hoih mahmah lingpak khat hong pal nading, bangzah haksa le gentheihnate phukha hiam? Nitang guahtui a hunhunin vantung panin kuan pia hiam? Na ihmut sung kal nangawnin Topan thupha hong pia hi. A hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkia thanem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin na huanna lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh thala kik zelzel in. A hoih mahmah lingpak bangin Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkia thanem ding na hiam? Khat veivei na lungkiat ciangin Pa khuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh thala kik zelzel in. A hoihna le a namtuina tawh thala kik zelzel in. Topan hong piaksak ta hen. Halleluiah. Hih bangin a hun hoih hun pha hong pia Topa tung le siate makaite tungah lungdam mahmah ing. Ka neu lai-in ah kei pen inn ah bang khat bang phawk hiam cih leh hih tak ka din ciangin ah khua sungah Sen Gawng teng pai ciangin hia pa sum dong ding hi ve maw, bang gen zen tam maw cih khat ka lungsim ah phawk e, hih tak ka din ciang. Bang hiam cih leh hih ka dinte sum pia hanthawn hi, leiba sik ding dan khat hong tuat kei le uh cin maw. Pa Kap hong dinte leiba sik pian dan khat in hong hih den kei mawk in, nong cih kha deuh kei bang a kisuang mahmah hi ngei. A leh tuni-in Topa kammal mun khat mun nih mun khat hong sim ning maw. Paunak a lian 11 a neu 24. Mi pawlkhatte in sum zang ziahziah napi-in hau semsem uh hi. I sim ciat Topa'n a kammal thupha hong pia ta hen. Kia pen bel sum vai hi den kei mawkin. Lawhcinna Topa'n hong pia nuam se lua hi nuam mai ing. Ahi le tuni-in ah hih kammal i et tak ciangin ah mi pawlkhatte in ah sum pen zang ziahziah, zang ziahziah napi-in ah hau semsem ci mawk ahi ve. Sum tangthu i gen tak ciangin ah sum pen ei lam bang hileh, Kawlgam bang hileh, i sangsap ding, i kha sum mah kei leh, nitha kicialna sum, sum pen namtam mahmah, namtam mahmah mete. Hih teng mah dong i sap, i sang sum ding, i bang ding, sum, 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 sum. Ahi zongin ah sum tua teng khempeuh lak panin ah, sum namtam khempeuh lak panin ah nam khat, a vanglian mahmah nam khat pen bang hiam cih leh sumpi hi se hi ve. Hih sumpi piak pen sum khempeuh lak panin ah manpha pen a, namtui pen. A dangte i sang sum ding, i innsap sum ding, i bang sum ding, i phone sum ding, sum tua nengnengte pen manpha kei ci khang, manpha mah ahi hangin ah, a manphatna taktak ah biakinn a tunga Pasian i piak sumpi in ah manpha hi ci-in ah tuni-in gen nuam mahmah ing. Piakkhiatna pen a hoih ngiat dan mete. Piakkhiatna i manphat zia. Tun in, bang hi a, hih teng bang, kei bangin ah hih khawngah sumpi ahi zong, bang ahi zongin ah, no nong kikhop zong mu ngei melmel lo ding kawm leh, sumpi pen nung kum thak cil a ka gen mah banga, i ip sungah kum dangah i piak sanga khan zaw deuh mete, i khat zawk deuh, i khat zawk deuh teh, uai, i ip sung bek zong vah kei, i ci zong dam maw. Tua panin ah i ci zong dam in ah, i piakkhiatna hangin ah i lawhcinna pen tam mahmah a gen zawh ding hi kei mete. Tua in ah piakkhiatna i cih pen sin ni. En a hauhna teng, a cidamna lawhcinna teng deih in ah, tua hong piapa mai-et masa lo phot cih cia, tua i mai-et nading ah i sumpite i ip sung sawk in ah Pasian mah pia hi leng, Topa in ah i Lai Siangtho sim mah bangin ah, a piakhia ziahziahte hau semsem ahih leh, ei zong i piak nadingin ah Pasian mai-ah lui mawk leng, tua hi leh piakkhiatna in ah a gah om ngiat hi. Mete, piakkhiatna a gah nei ngiat. Bang hiam cih leh, Topa Jesu mahmah zong Pasian hong piakhia in, khat bekbek a neih hong piakkhiat manin eite ama kha gam sungah a lut dingte hi mawk hi ve. Tua manin ah piakkhiatna kisam hi. Mete, piakhia tangtang ni, kisin ni. Sawm a khatte a kipan, sawm a nih, sawm a thum ahi zong, kipiaknate a kipan ah kisin tangtang ni cih i kenthawn nuam hang. Tuni pen kiging vet lo kawmkal leh, ka thunget loh zong sawt ahih manin ah gen ciang nam le mawhmaina hong pia un la, a hoih sunsunte Topa'n a thupha hong sak ngiat ta hen. Happy Sabbath. Tuni kong lasak ding pen phatna sungah damna cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Topa nong in phatna sungah damna om. Hong phat den ning, phatna sung lungnopna om. Hong phat den ning maw, phatna sung deihtep kicing. Hong phat dai la, vanmi aw bang hong sang aw. Hong phat leng, phatna sungah damna om. Hong phat den leng, phatna sung lungnopna om. Hong phat den ning maw, phatna sung deihtep kicing. Hong phat dai la, vanmi aw bang hong sang aw. Hong phat dai la, vanmi aw bang hong sang aw. Lungdam. I din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi hong din zong, phat un Tapa le Kha Siangtho. An sung hi dang ni. Aw Topa, lungdam ing, nang men tuni Sabbath siangthote zang bek tham in Topa, tu-in ah sumpite kaikhawm ni ung. Hih nong piaksa sumpite sungah Topa, aw sawma khat, sawma nih cih piaknate a kipan, lawmbawmte a kipan Topa nangmah in, aw a khia mimal kim thupha hong piaksak inla, a siangtho a namtui in sansak bek tham loin, a kikepna ah Topa nangmah in hong kepsak a, patau kang mi guta buluhte tawh hong kipelhsak inla Topa, nangma deihna bangin a kizang sumpite, nangma thupha piak sumpi ahih theih nadingin, hih sumteng nangman nong cin nong kepsak ding muan dang suan dang nei lo ka Topa Jesu min suangin ka hunte uh hong ap ung, nangmah in hih sumpi hong kepsak in ci-in nangma tungah kingen ung Topa Pasian aw. Amen. I hunte pai semsem ning, khua a maw, na ging lo maw no? Ok, lungdam hang ei. Tu-in ah siangtho hun ah mate, sermon neihsak ding Pastor Mang Bawi. I siapa thei ngei teng khut lam sin ni a le guai. Mate, lungdam hang. Pasian in kawlsa hinteh Malaysia om a diakdiak in ah ei Kawlgam Adventist te a ding mate. Hampha angtang mahmah hi hang mah pen. Pasian zat mahmah, a nel mahmah siapa hi in ah, tuni in ah amah in ah kha han hong vak ding in ah ama pulphu Lai Siangtho hi leh Mika a lian 6 a neu 8. Mika lian 6 a neu 8, simkhawm nop a leh, mun khempeuh ah a om no mihingte aw, Topa in a hoihnate hong gen khin zo hi. Topa in note tung panin hong kalh thu in thuman thutang sem ding a, itna kip nei tawntungin kiniamkhiatna tawh Pasian thu man ding ahi hi. Tu-in ah i siapa pen hun a deih zahzah pen hi. Zaknop mahmah in ah tulai hun mate, sa lah sa lo, vot lah vot lo hun ah hih bang sia i neih pen angtang mahmah hi hang. Tu-in ah i vek khempeuh ding in ah a zang ding Kha Siangtho le siapa i mawkna in ah khutte beng ziazia ni, guai vekin ding ni. Hello, hello. Lungdam e le, hong pai khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia tek ta hen. Tua pan ah Happy Shalom ci ni le. Ei tak ah Happy Shalom hi ei. Kawlgam ah Shalom vet lo hi ei. Maw, khatvei ni, Sabbath dawn a kikhawm. Tua i, bang hia le, i mite, hia, Malay te, lot ngeingai pen, Malo san ci niam, ma dawm bau, biau. A tua pen hong ging e. Kei Kawlpi a om kisa an, lau, a bang dan hia le ka ci le, tua pen Kawlpi a om kisa lai ka ve. In, i lungsim pen bil patau den kei hi ei. Ko lam a bil, hia lam a bil, kisalom vet lo. Tuni tak pen salom mahmah hi ciang a, Pasian hehpihna hi ci ngei. Tua hi mana hi ta om khempeuh pen bel tua hi mana Happy Shalom kong ci hi ei maw. Na vek un Topan thupha hong pia ta hen. Tua banah hi tak a kong din theihna pen, siate, sia mungte nih ci pat le ni maw taw. Sia mung nih, sia mang khat pen hong sam thei hi manin lungdam ei. No gel tungah lungdam hong ko ngei, pawlpi mi khempeuh tawh lungdam hong ko ngei. Tua banah, hih tak pana hong tonpih ahi, Sia Hang Hang zong lungdam ko pan lai ngei tun. Kong pai masak zong Sia Hang mah hong lamkai hi ei. Tua zong Sia Hang Hang mah hi kei sawnsawn ei. Tua banah kong pai uh pen, lau a kah geih, ei lau, ei Kawlgamte ve. Vanleng lem mah la, a sum la bei khin ta, ka lawm le Sia mah Niangno le, tuate, i lawmte, hih tak a, thugen dia a kisam, amah khangno lai Sia Hang thei te ken thei lo ka ve. Amah tawh ei teng ei ton khawm pan ei ko ton khawm e. Tua ka lut le Sia Hang a le kei pen hong kilot in lawmte gel kinung le kilian. I lu i heh dan kigen thei lo hi. Ei lungdam tak a pai khawm ding, ton khawm, vanleng tung tuang khawm ding, tak Malay tung khawm ding ka ci uh pen bel ka lawmte kileh kilian hi ei. Tua pen tua mun tak a ngaihsut khat nei ka ve. Bang ngaihsun ki hiam ci leh, vantung gam lut ding zong pen bel, upna a nei khempeuh lut ding hi zenzen lo hi cih pen bel, tua ka lungsim hong lut e. Amah zong, amah kilam en khin e, van le lem mah lei khin hi ven, a bia ding khem bei khin hi ven, van zong van kikhak tampi tak om ahi ve. A tua pen tua kei ah, hih a Malay te hi lo in ah, ei Kawlgam ten kileh kitsak hi e. Tua pen la heh la heh huai. A leitung vai a piangthak lo hi leng bel, tua hong pia lo pa pen bel mek lum nuam phial ka ve. Ka heh suak ve, ka lawmte gel a mai dang kei e. Ei a i lungnuam nawn lo e maw. Hin, leitung vai hi mawk, leitung hi mawk, leitung hi ciangah i ngimna bang kitangtung lo hi eng. Tua ciangah tuni ei teng pen Pasian hehpihna tawh hita tung khinin i ngimna koitak hia le ei pawl? Vantung. Leitungah i ngimna pen bang hia le? Gamsang lam maw. I ngimna taktak pen vantung hina a hianga tu laitak pen bel vantung i ngim kawmkawmah hitak panin gamsang tua a ngim hi hang ei. Tua pen gamsang i tun nadingin bang le bang le vantung gam hita zongin hih leitung hita zongin i tun nading mun pen bel a masa penpen bang kisam hiam cileh kiniamkhiat ding thupi hi a ci nuam hi ngei. Tuni ka gawngsian pen bel kiniamkhiatna hi ei. Mika a lian 6 a neu 8na sung hi a tuin zakhin hang ei. Tua takah Topa Pasian bang ci hia le? Thuman thute sem dinginah itna kip nei dinginah bangci kiniamkhiatna tawh kua thu mang ding? Pasian thu mang ding ci hi ei. Ai an tuni tuhunin mi tampi takin Pasian thu mang nuam lo, kiniamkhiat nuam lo hi ei. Thuman thu banga gamta nuam lo hi ei. Tua mana Topa Pasian in kiniamkhiatna hong kal hi ei. Mate a lian 5 a neu 5 i lot ngai hia le mualtung thungetna a lungnemte in thupha ngah ahi hi. Tua pen bang hi ding, a ngah ding pen bang leitung a luah ding uh hi, leitung la luah ding hi cih ve. Tua le a lungnemte kiniamkhiat kei le i lungnem zo tam? Hih pa pen kiniamkhiat mahmah a lungtom a om hia le? Om lo hi ei maw. A lungnem i cih pen a kiniamkhiat hang a lungnem zaw hi ei. Tua le kiniamkhiat khit ciangah lungnem, lungduai, lungsau i cih pen bek koi pan hong pai? Kiniamkhiatna pan hi ei. Tua ciangah tu a kiniamkhiat mi a, a lungnem, a lungduai, a lungsaute in leitung luah ding uh hi, hampha mahmah uh hi, thupha ngah hi a kici hi ei. Tua ciangah vantung gam a lut ding, tawntung nuntakna a ngah dingte pen bek a lungnemte maw, a lungtomte? A lungnemte hi ei. Tua le a lungnemte in vantung gam ngah ding hi le a lungtomte e le koita ngah ding? A lungtomte ngah ding koi lai? A lu lu ken kul nawn kei, hell hi pah lel, a tei chai lel. Maw, tua ciah i ngimna vantung gam hite zong, gamsang zong hite zong, lungnem, lungnem tak kiniamkhiat takah i ngak keikai a i gamtat leh leitung zong tangtung ding, vantung zong kitangtung ding hi ci pen gen nuam ing ei. Tua ciah tun a lungtomte pen vantung gam tung lo ding, hell tung ding hi ciangah a teicha tua sia hang thei ding ve. Ka khuapite uh Hau Khan Mang tama U Simu pa a tapa tan 10 phi ong sian au ta, a pan ei, tan 10 sian ong sian au vei, va en dih o a ci ciangah, ei pa a teicha hi ci ve. A pa zong lungnuam pian. Teicha ni bang ahi a le va en mahmah sin aw le, pa a teicha ka a teicha hi lo maw a ci ve. A bang hi a le ka kiat ding beh a teicha hi ni ci ve. A teicha pen a lai ong lo di a teicha kin. A phi amah a zu khamkham zu nene hi cia a mina phi pong e, phi pong a on le on lo man thei khin lele a teicha. Teicha takpi na ke takpi ta a ve. Tua mah bangah lungnemna, lungduaina, kiniamkhiatna i nei kei le maw, a teicha sa hell pen a teicha hi ei. Tun ei Adventist te pen a dihkah bang Pasian thukham 10 a len, Jesu Khazih teci panna a lente, Jesu Khazih umte hi hang ei. Tua i thukham zui penin vantung gam hong tun ding hi lo in ah, vantung gam tung dingte i hih mana a thukham kilen hi in. Pawlkhat tua bek mah ngaihsun kit in. Hih lungnemna, lungduaina, kiniamkhiatna cite pen thudon lo thei mawk hi ei. Tua pen i khialna pi khat hi ei. Bang hia tan thukham na zui ta zongin na lung a tom veve a, lungnem lo a, kei pen maho makhan ka ve ci khawng lungsim nei a, tenkawng yen celo masuba ci khawngte na nei lian nak le pen bel bang hi ding, vangam hi lo in ah a teicha pen koi lai? Hell a teicha hi ta ve. Tu hih Kawlten pen hih nam nih nei se ve maw, maho makhan, tenkawng yen celo masuba. Tua le bang hi ding hia le, ei Khristiante pawlkhat in a inn sungah tuate suang lai hi ei. A suang zong om hia le? Tuate i suan le pen ve a lauhuai mahmah ve. Bang hang, tenkawng yen celo masuba ci ciang bang hia le, na hoih kei leh makawng yen nga makawng bu i lian ta ve maw. Nen thu yen nga le pian thu me. Hi ta ve maw? A tua lungsim pen Kawlte lungsim hi. Maho makha ni ngei cia. Maho yen thupi lai me. Hi ta ve maw? Tua pen ei pawlkhat tua pen kinei hi ei, tua pen i nei vet lo ding, tua pen hell gam a zui dingte, a lut dingte i ngimna na na hi mawk hi ei. Tua pen en tua thei lo ve. Kei pen maho man khan ka ve. Ahi lo a nong pau nak leh a thuman ka ve. Ci khawngte pen milak kisial ding hi zenzen lo, a lauhuai zi e. Tua mah tun maho makhan ten kong ye cino masu va ci lungtang kinei hi cia tun i leitung a buai ve le tun. Kiniamkhiatna om lo leitung buai hi ven. Leitung bek hi, nidang bel leitung kikal et et. Tangthu a i zakzak, galpi masa lai, galpi nihna ci khawng, Israel te le Palestine te kikapna ci khawng, Ukraine le Russia kikap ci khawngte a tuamtuamte pen en news pana, YouTube pana en en in lamdang sa. Tun tua na hi nawn lo in ah, i Kawlgam banah i Zogam teng tun galphual sitmiatna pian hi mawk ta, sitmi pian hi mawk ta ve. 2001 kum ka pension lak ma lian a sia Roya min ko Zoom pana tu in kiho. Tun kumpite in aana teng meh nong lai in aana teng ta ahi manin a sawt lo in i Kawlgam bupi pen bel sitmi pian hong suak ding hi. A ci pen ken um zo lo ve, ken kan kuat ka ve. Kawlgam ah tung ta zong Zogam ah tung kente a ci ka ve. Na hi lo na Kawlgam sangah i Zogam ten pu su za lai. A haksat dan maw? Tua ciangah hih kidona pen koi pan hong piang hia le? Maho makhan. Ten kong yen ceno masu ba. Hih pana hong pai hong piang. Kiniamkhiat lona pan a ve. Kiniamkhiat bel le bang om nawn lai yang ding. Kiniamkhiat lona pan hong pai hi e. Tua kiniamkhiat lona pen, gal kidona pen koi pan hong kipan hi tam? Koi pan hi tam? Kawlpi pan hi tam? Koi pan hi tam? Vantung pan hi ei, vantung pan hi ei. Vantung pan hi ei. Michael le vantung kua kido, Satan le a vantung mite kido in ah bangci kuan zo, Michael zo hi manin Satan le a pawlte van pan lei hong kikhia hi ei. Tua le Satan le a pawlte van pan hong kikhiatna pen a hang bang? Kiniamkhiat lona. A kiniamkhiat lona bang hi a le? Pasian thukham sawmte zui nuam lo hi ven. Pasian thukham sawmte bei ta ci hi ven. Lumlet mang hi ven. Pasian hi ama tu nuam hi ven. Pasian kinei hi ven. Tua hi ciang aman mesuai se thum sual se khat kaikhia in tua teng tawh hong kido. Vantung pen galphual masa pen hi ei. Tua gal a phuang masa pen pa leitung kikhia hi cianga Eden huan Kaina le Abel pan hong pai to in tun dong ciang pen bel kidona om ve. Tua kidona pen bang hong ahi a le? Van tawh Pasian thukham sawm kizui lo hi manin kidona piang hi. A pan kua hi a le? Satan hi ei. Tua le tuni in leitungah i buaina pen bang? Pasian thukham sawm kizui nop lo mana, kiniamkhiat lo mana buaina a piang hi ei. A tua pen mi tampi in tan thei loin, taya hawsia tampi takin thukham sawm bei ta i um peuh leng, tua um peuh leng thukham sawm bei ta i cih tung pana gal a piang a ve. Tua ia thukham sawm bei ta hi, um peuh leng a cite pen galphuang dinga Satan nungzuite. Dena i lesson sungah kamsang mal le mal bang ci thei ding hong kicih cianga, kei dena ka mawtaw kham lua ka hih cianga pau zo lo ve. Siapan tampaya tui hong pial tawm khat om zo piang a kunkun kei ka ve. Ka dawn uh hon khat om ve. Pawlpi mal le pawlpi mal lo, kamsang mal mal lo pen bang, Jesu um a thukham a zuite bangci mi siangtho hi ven. Tua le Jesu bek umin thukham zui kei le mi siangtho hi dia le? Hi lo a ve. Tua le thukham bek zui Jesu um kei leng e le? Hi tuan lo. Tua le mi siangtho hi cite bang thukham zui dingin ah Jesu umte ahi le, tuate mi siangthote in hell a tung tam, vangam tung tam? Vantung tung ding hi le, tuni in mi tampi takin ka um hi ci napi in thukham sawm zui lo hi manin mi siangtho sazian a lut tam? Lut lo ding. Lut lo ding a koi sazian a lut ding? Hell sung tung ding a sazian a lut ve. Tuate in thukham bei ci hi ven. Thukham bei ci ven. Tua thukham bei kipatna bang Satan ven, kiniamkhiat lo a, vantung a sang penpen ah ka tokhum ka koih ding a, kumpi in ka kinei ding a, ci Satan pan hong pai hi cianga mi tampi takin thukham zui lona pen vantung gam tun na gen hi lo zong, thukham zui lona pen vangam pana hell sung kidenna, vangam pana Satan kiatna pen um lo ahi mana hong kihawlkhia zen dia lo in ah, thukham zui nuam lo, Pasian langpan ahi manin vantung pana umpipi mah a kihawlkhia pen Satan a ve le. Aman tua kidona tuni dong ciang leitungah ama hanga hong piang a ve. Tua ahih mana thukham beita a cihna pen bel kei zong vantung pai thukham zui lo ka hih manin hong kihawlkhia teh, hih taka mite zong thukham zuisak kei leng keimah bang hell sung tung ding ahih manin um ding ci dingin thukham zuisak lo ding ci ziau leng tua teng tawh leitung mite hong pei puang a ve. Tua munah ei pen bel tua pana suakta Pasian hehpihna tawh maw, um a thukham zuite hi hang e. Ahi hangin na kiniamkhiat nai tuan kei leh nang zong pen bel a teisasa. Koi lai, vangam maw, hell? Tua na ngaihsun dih uh maw? Tua ciang hi pen i ngaihsut siam mahmah ding kisam hi ei. Pawlkhat ten tua pen na ngaihsun lo hi ei. Tua leh tun Habakuk a lian 1 a neu 4 a lo ngah i om hia le? Habakuk a lian 1 a neu 4 hong sim ning maw? Thukham in thu nei zo loin a mawkna suak a, thu a manin kisem ngei lo hi. Thutang thute kilehhei in, migilote in thuman mite zo zo sop hi, hi ei. Bang hia le thukham in thu nei zo loin, leitungah thukham thu a nei zo lo hia tun? Pasian thukham sawmin leitungah thu a nei zo hia le? Nei zo nawn lo, nei zo nawn lo. Khristian kici khempeuh thukham bei ta, Pasian thuneihna leitungah bei a ve. Bei hi man tun dong ci gal kido hi ei. Gal kido hi ei. Hong kido to lai ding hi ei. A tawpnate bang hi ding, Sunday law hong hi lai ding, Sunday law ciang bang hong hi lai ding. No Sabbath tangte hong kici lai ding hi ei. Tua ciangah Pasian thumaana i din ngam kei leh a buai ding. Tun zong leitungah buaina pen bang thukham kilehhei mah hang hi ei. Zephaniah a lian 3 a neu 4 hong sim kik ning ei. A kamsangte kihisak uh a, kamsang citak hi lo uh hi. A siampite in a siangtho nate ninsak a, amau angsung ding bek khualna in Pasian thukham a lehhei uh hi. Pasian thukham lehhei uh ve. Tuni tuhuna Khristian kici i thugen siang, i thugen siam mahmah a minthangte in thukham hemkhia hi ei. Thukham bei ta ci hi ei. A tang genkholhna a tangtung hi ei. Tua pen tuni tuhuna mi tampi ten thugen siam lua cia a zang nop mahmah thute pen bel hell sung kiden nadinga taya haw sia semte ve. A lauhuai hi. Tua pen bel hih thuman lote i thugen pen bel kidawm mahmah ding, ngaisiam ding. Ahi a, amau thugen pen Jesu um maw, thukham zui. Ei, hih tegel a kikop kei leh amau cu khuavak om lo hi. Isaiah lian 8 neu 20 na suan sian ken hi ei. Tua cia i kidop mahmah ding tun kamsang man lo tampi a thuat ta. Kamsang man lote pen a kamsang man lo mi kua mu na uh a le om lo hi ei, mi kimu lo uh ve. Bang hi a le i tel thei dingah Jesu ka um hi hong ci ding, thukham hong zui ding, hih tegel pen mi siangtho hi na, ahi hang Jesu ka um hi ci napi a thukham hong zui kei leh khuavak om lo hi. Isaiah lian 8 neu 20. Ahi hang hih Sia Kam Khua Thang bawl masak hi pen a om lo hi ei. Tua a nung penpen a i zui i ngah pen maw, EBC te hong bawl pen a a siang hong gen ve. Thukham le Jesu teci panna tawh thu gen kei uh leh a sungah khuavak om lo hi, ci ziau lel hi ei. Hin hih a pen bel aisante thu dong kei un, amau gen thu pen bel a mawkna hi. Na na ci pong mawk, na na hi lo. Tua hi mana amau i thuman pen, thuman a gen ding pen hih a sel mangin a val sibuh ba phiat mang hi ei. A lauhuai hi ei tua. Na na i kigin phat mahmah ding. Tua hi ciangah tuni a thugenpa pen Jesu um, thukham zui hia le zui lo aw, kamsang man lo ei, siam man lo hi ei. Thukham lehheite hi ei. A siampite hong ci kua i hia le, tua a siampi ci Reverend i cihte, i siadaw i cihte, i pop i cihte pen bel siampi i cihte ve. A tuate kamsang i cihte ve. Tuate in thukham lehhei. Bangci lehhei? Bei ci ciang a lehhei bel beisak hi lai ve. Maw, tua man leitungah thukham thu nei zo nawn lo. Tua mana tua hanga leitungah tuni a buai. Tua pen a bulpi bang Satan vantungah hong kiniamkhiat lo inah Pasian ni-a hong tuh ciangah hih pen a piang hi pan e. Tua pen tun dong ciang Pasian demto lai ciangah a thukham pen nuaicip lai hi ciangah kiniamkhiat lohna pang pei hi. Tua pen kiniamkhiat lohna i cinah Pasian langdona hi a ci nuam hi ngei. Tua le tun nidang lai-a tang lai-a te a kiniamkhiat maw kiniamkhiat lo en dih ni ei. Isaac en ni ei. Isaac a neu lai a tangval ding hi ta ve. A pa, Topa Pasian na tapa tawh hong bia in, biakna hong pia in ci ve. A tomin i theihsa Moriah mual hong tung. A biakna tau ding bawlbawl. A tuuno om lo. Pa nidang i lai biakna i bawl ciangin tuuno i keng a, tun meite singte temte kim ta. A gan gaw, a gan ni om lopi a i Topa hong vaihawm lel cia lunghimawh kei o. Tua ama kigawh nading pen man a bawlbawl ve. Tua leh a tawpna ciang manta, pa i biak nading e le. A pa zong im thei nawn lo. Ka ta aw, Topa Pasian na tapa tawh hong bia in ci hi ven, a ci ci. Aw pa, phamawh kei ei. Pasian cih bang hi lian na leh hong that ngam lah ken maw, hong kiap lel ning ei. Kiniamkhiatna hi tam, lungtomna hi tam tua? Kiniamkhiat hi maw. A pa mai le Pasian mah kiniamkhiat hi. Biakna tau tawh lum ngam hi ven. A pa zong Pasian sawl hi a that ding kithawi ta. A kithawi, tuate bang ci Pasian aw, a upna mu khin hi cianga tangvalpa bangmah ci kenla, na gei-ah tuuno khat kel, tuuno tal khat om ei. Tua tawh biakna hong nei hi. Kipia ngam hi ei. Tua pen a kiniamkhiat lo hileh, a lungnem lo hileh, a pa a zahtak lo hileh, a kipia ngam tam, kipia vet lo ding ut keng ei. Tai lian kamsang nu bang ci gen hiam cih leh, tua hunin a pa khut sung pan taikhia nu, taikhia zo tham hi ci, a pa pen a teek hi ta hi ci ve. Amah taikhia zo tham ding hi ci, a pa zo tham ding hi ci ve. Ahi hanga Pasian zahtakna, a pa zahtakna tawh kiniamkhiat ding a kipia hi bek hi ci ve. Tua pen Topa Jesu singlamteh tawh hong sih ding, a tapa khat nei sung piak ding a limcing hi lailai hi ci ve. Tua pen Jesu limcinna pen bang kiniamkhiatna hi. I kiniamkhiat ding thupi hi ei, kiniamkhiat ding. Tuate a pa i tawsa tuikhuk teng a pa si khit cianga, Abraham si khit cianga, tua a tuikhuk teng Philistine ten na na vuk mang kit ta. Philistine i cihte kua i hia le, tu laitaka Israel te tawh a buaibuai Gaza a Palestine te ve. Tuate na na vuk mang ta, tua a kipansa a tu nong ciang Israel te le hi Palestine te a na kidodo hi ei. Tua vuk mang ta ahi cianga, aw ci i pa, aman lungnem taka, kiniamkhiat taka, a tuikhuk to, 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 kin puah, puah, tui a ngah siang sitset cianga, hi, ko a hi, cin, Palestine ten a veka, ko a hi si teng mang ta. A ten cia, Isaac bang ci, ka tawhsa hi, ka pa tawhsa hi, kei a puak kit hing, no tawh bang kisai, ci vet lo hi ei. Ci vet lo hi ei. Aw, tua hi leh cia. Awn lele, awn lel. A dang khat to kit. A to kit khit, a man khit, tui kinga khit cianga hong pai kit in, ko a hi cia hong teng kit. Pia kit, hi lel hi ei. To kit, hi lel ei. Tua leh a thum veina, to kit, a to kitna pen bel kisut nawn sam lo. Tua cia, taya hawm minthang ten, Isaac pen bel tuikhuk a toto pa hi, kici hi ei. Tua hi takah, kei pen maho makhan hi ci leh, hi takah maho makhan om thei lua ve. Amau tawhsa hi vet lopi, ahi lopi hi cia, ahi lopi pen ken khan keng. Cin, thuk le zong thuk thei a sen hi ei. Thuk lo hi ei. Maho makhan. Tua pen aman lekhan lo. Tengkawng ye cian om a su va, lekhan vet lo hi ei. Kiniamkhiatna tawh awn lel hi ei. Awn lel hi ei. Awn hi cianga Pasian amah zang suak hi pah lel, Pasian thupha ngah hi lel. Kiniamkhiat hi a ci nuam hi ngei. Tua ci ei pen, kei maho makhan ing, ci lian pen bel. Na hihna banga, kuan hong bang khem nang, nang i hih lohna mun tengah, hi hi te ci, mataya te phian hong kisuatsuai ding hi ven. Tua hong kisuatsuai pen, na khan zawh cianga nang pen bel, a lungnem hi pan ding e. Tua na hihna banga hong gen cianga na lungdam pen bel, tua pen a lungnem hi nai lo, na guk lopi guk teh, na thah lopi that teh, na gen lopi gen teh, hong kici cianga na hih lohna pen, aw, Topan thei in cia, na thuak zawhna pen kiniamkhiatna hi pan e. Tua cianga ahi lopi pi a hong gen hi ven. Ahi lopi mang kisualsuai cia tua teng pen na thuak zawh cia kiniamkhiat pan ding na ve. Isaac zong ahi lopi amau neisa ahi vet lo pen. Tua hun lai-a sehnel lei-a tuikhuk tawk ding pen a baih lo ding ziah maw, a baih lo ding ziah. Ei a pen bel pi 10 khawng a tui kingah lele, pi 10 pi 2 ci khawng kingah lele. Pi 20 pi 30 bek hi lo, tamu bang ta pi 30 mah zong kingah nai lo lai ve. Kito hi cianga tua pi 30 ah a kitawhna mihing nih bang si ngei hi ei. Oxygen ngah nawn lo. Pi 20, pi 20 va hong val cianga a tunga oxygen kipia, pawlkhat tum a leh cia kito uh ve. Ci leng ama hunin bang a si tawh hiam ci lamdang sa ka ve. Oxygen mah kipia ding uh ve. Tua a dong cia haksa tuikhuk pen bel min tuh ding ci pen a beisan vet lo ding e le, haksa mahmah ding hi ei. Ahi a man awn lel hi ei, awn lel hi ei. Ei zong pen na hih lohna muna, na sep lohna muna hong kisuatsuai leh Isaac na tadih na ngah unla, aw Topa min tawh ci tawh kiniamkhiat in na na awl leuteh Pasian thupha na nung hong zui ding hi ei. Maw, na mai hong vangsak ding hi ei. Tua pen maivanna pen kiniamkhiatna le na kiniamkhiat nop leh na mai hong bing ding cihna hi pah lian ei. Tua hi-a tuni-a kipansan hi takah ei i vekpi in kiniamkhiatna pen nang a kei a hisak ding cih pen khensatna nei leuteh tu a deih hi ngei. Tuate David en kit ni ei. David a tangthu Lai Siangtho sim nawn kei, a tangthu theihsa teng hi lel ei. David en ni ei. David pen a pu pan, a sung pan thah ding delh hi ven maw. Saul i tanu tawh kiteng ci leng. Tua leh thah ding a delhin amah tai hi lel ei. Tai hi lel ei. Thuk sawm vet lo hi ei. Bang hang thuk lo? Pasian sathau nilhpa, kumpipa hi mawk hi cianga that nuam lo hi cia, thuk nuam lo hi cia, gam sunga tai ci mawk pen a baih diam? Ngaihsun dih aw, tai hi ei. Tua leh a tai khitteh tua suang hawmpi sung a nop laitakin Saul in amau i suang dei ah a vangah dai a len laitakin a galkap mangpan bang ci, that ni, man ama hah ei gam sung tai. Tu-in Pasian i khut sung hong pia hi. That ding. David in bang ci gen hi a le? Pasian sathau nilte bangmah ci lo ding hi si o lel ei. Suaktasak ci ni ei. Tuate giahphual khatah khatvei hi kit. Ahi lo leh a vekah ihmu mang e. Abisai mah in khatvei teipi tawh sun peuh leng a lungtang pai leh ding zong bangmah thei man lo ding hi, sisuk lel ding hi. Hong dawtsak in. Bang ci gen kit? Pasian sathau nilte tungah mawhna bawl lecin mawhna peng lo ding hi, bangmah cih ken, ci-in na khaktan lai hi ei. A galpa pen, a that dingpa pen, Saul pen amah delhin, amah tai-in, tua a galpa pen thah theih nading a khonzi nih vei bang ngah napi-in bangmah cih vet lo pa pen a lungtom i ci diam, a kiniamkhiat i ci diam leh? Maw, a kiniamkhiat, lungnem, lungduai, lungsau hi ei. Kiniamkhiat na neihna le a nungzui pen bang pai ding? Na kiniamkhiat leh na lungnem ding, na lungduai ding, na lungsau ding, nam li hi ei. Tua hi a David hi teng li neih hi cianga a galpa that nuam lo hi ei. Tua leh tua banga del, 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 del hi cianga David zong kiniamkhiatna tai, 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 tai in a tawpna cianga Saul kumpipa pen a tawm hi, amah le amah hong kithat nung si ta. A sih cianga khuasung mite in, David hong pai o, nang mahmah in kumpi hong sem o, kici lel in, amah David pen bel tai, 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 tai in kumpi tokhom dong ciang Saul kumpipa in del hi ei. Saul kumpipa in del, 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 del in amah le amah kisih dong ciang ding del. Ahi hanga David zong tai, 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 tai in kumpi dong ciang tai. Ngaihsun sin ua le. Maw, tua cianga a del khempeuh a zo hi lo a, a tai khempeuh zong a gual lel dek suai lo hi. Saul in a del laitak mah gualzo kisa hi. Ahi hangin a tawpna teh amah a si hi. David guallel kisa kha ding hi, tua laitak maizum kisa ding hi ei. Ahi hangin tua guallel kisa kawma kiniamkhiatna a taitai teh bangci amah hong gualzo zaw hi ei, kumpi hong sem hi ei. Tua ciangah David a tai ding a kipat lian laitakin a gualzo dinga tai na na hi zaw in, Saul in David del ding a kipat lianin a guallel ding a kipan na na hi zaw. Tua ciah tunin nang zong mite mataya te phian hong suatsuaina te zongin hong gensiatna peuh a tuamtuamte pen khanla ken, David mah kiniamkhiat inla, lungnem inla, lungduai inla, lungsau inla, thuak keikai lecin tua na thuakna teng pen na gualzawhna ding a kipatna hi zaw hi. A telsiam ding Topan thupha pia ta hen. Thuk sawm ken, na thuk leh na thuk nini pen na gualzawhna pen tua ni a khawl ding hi ta. Na taisuak leh gawl dong ciang tung ni hi ci. Tua mi ei Seventh Day Adventist te pen bel tuni en ni ei. I mai bang pai lai ding, Sunday dong tung ding hi ven, kamsang nu bang ci, tai ding hi, gamsua kitai ding hi, ci hi ven. Ahi ciangah ei a tai ding namte, a tai nam peuhmah pen bang ci, guallel maw gualzo? A gualzote ve maw? Tua leh tun a del dingte e le, RC te, Pope le tua Christian kici Sunday tang khempeuh in hong pitten ding aw ve. Hi taka Muslim te hong hi khol lo ding hi ei. A tomin Muslim te hi lo ding, amah phamawh sa lo lele, Buddhist te hong hi masa lo ding hi ei. Christian a kici, Pasian ka um hi a ci, a thukham a langpan vilvel, Pasian tunga kiniamkhiat nuam lo a thukham a paikhia ngamte in hong del ding hi ei. Tua ciah tua hong delte David tadih ngah ding aw, ahi mah hi ei. Thuk sawm se lo ding, taitai peuh leng vantung dong ciah tai ding. Amau hong del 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 le bangci mau, hell dong ciah hong del ding, mau hell a kia ding. Ei bel vantung dong kahto ding. Tua ciah tuni ei a taitaite hi lel ding. Na tai laitakin kineusak ken maw. Kei a lel hi ngei, khi peuhmah kei uh. Na lel mana a tai hi loin, na lau mana a tai loin, na meidawn mana a tai hi lo zaw in, Pasian min tawh kiniamkhiat a, lungnemna tawh, lungduaina lungsau taka Pasian tawh a tai na hih manin, na gualzawhna pen Pasian hong hi ding manin, a tawpna ciang gualzawhna kham lukhu Topa hong pia ding hi. Tua hi ciangah tuni a tai hi hang ei, ei pawl. Leitung mam tun a tai hi hang ei. USA tuni tung a tai to lai hi ve. Lungke nai lo ding, lungke lo ding. A ngah zote in bangci thupha ngah ding hi ci ven maw. Leitungte zong vantung i ngak zo le tua pen kiniamkhiat kul. Bang hangin tua ci complain bawl ding lai hang lo. Complain na bawl lian nak le a man. Complain bawl masa pen kua hi a le Satan. Complain bawl ding hi lo. Lungnem ta, lungduai ta ngak hithit ding maw. Tua ciah Siangtho Khuapa bang gen hiam cih leh, ngaklahna in ngahlahna ahi hi ci maw. Na ngaklah leh ngah zo lo zaw ding, ngak zo lecin ngah zaw ding hi ei. Tua ciangah tun ei hong langpangte thuk ding hi lai hang lo. Tulaitakah USA kumpi ding Donald Trump tua interview ten, sia ten a kuam khem ngai ding veu cin maw. Tun nang me zo ta, kumpi sem ta ding na hih teh, hih na me lui dinga hong nawngkaisak, zumkuang mangkuang hong tungsakte, na galte bangci bawl ding na hia a kici teh, a dawnna bangci dawn hia le? I phawk hia le? Thuk kei ning, tua me ka zawhna, kumpi president ka ngahna pen amaute ka thukna hi ci ziau lel. Bangmah ci nawn kei ning ci lel ve. Maw, tua hi ei, thuk nawn kei ning, ka gualzawhna pen ka thukna hi ta hi ci ziau lel maw. Tua ciang nang zong na taitai a vantung na tunna pen hong nuaisiahte na gualzawhna amau koi a tung ding hi a le, hell lel ding hi ven. Nang na gualzawhna pen vantung hi ding hi ven. Tua ciang thuk sawm nawn lo le, let ip let mawng kul lo. Lungnemna, lungduaina te ei tai hi diah lel ding, amau hell sang del lel ding, Saul kumpipa amah le amah kithah mahmah lo, hell tung lel ding, ei pen vantung kahto ding. Koi ut zaw? Na ut zaw tel lo, na tel penpen hi lel. Ngat let ip let mawng ta, ngai kei beng ngam a hom a kha na ci leh, na ngah pen a teicha sa khat om ta. Siau la ten kul lo. Maw, a hia, na lungnem leh na ngah zong vantung hi ta. Tua ciangah lungnemna tawh i pai ding kisam hi ei. Tua thupi hi ei. Tua ciang mi pawlkhat in a gei-a teng en en zel e. A gei-a te en, a gei-a te tungah nop maw, tua pen thuk sawm den e. Kul lo, mi kikhel ding ngah kul kei, mi a kikhel te kei phamawh kei, nang kikhel lel ve, nang kikhel lel ve. Nang a ding pen nang a mah hi lo maw. Nang a tang pen bel na zi nang sem thei ding lo, na pate sem thei ding hi lo. Tua ciang ei a pen ei a mah hi ciangah mi kikhel ngak ken la, nang kikhel peuh lecin leitung hong nop ding hi lel e. Nang na kikhel le na innsung hong nop ding hi lel. Na kikhel le nupa kikal hong nop ding hi lel. I kikhel tek le i pawlpi hong nop ding hi lel. I kikhel lo mana i pawlpi a nawngkai hi zaw. I innsung nop lo hi zaw, i khuasung nop lo hi zaw, i gamsung nop, leitung bupi a nop lo hi zaw ve. Tua ciang nang kikhel peuh lecin hong nop ding hi ziau lel ve. Bang hang, nang a sungpi lel dingin lungkim zo dang kiniamkhiat lecin nang a nang lungnop ta. A hiang tua hong deldel pa pen lungnop lo. Amah a lungnop lo ding, Khristiante, Jesu Khrist ka lungnuam i cih pen tua ve. Mite mawhna phunphun nawn lo, en en nawn lo, tua pen i lungnop ve. Thuk kilungsim i nei ciang bangci, i lungtla thuk zo lo, la zo zo. A neisa ta la zo lo, pilna ta zo lo, thatang ci la zo lo. La thuk sawm teitei, thuk zo lo, i lungnop lo lel ve. Topa deihna hi. Maisa ziau sin aw le, na lungnop tua pen Khristian i hihna pen i metna tua ve. I metna pen en tua pen bel khat veivei mangngilh zelin, ei mahmah bawl sawm kenkan, tua pen bel i supna lianpi hi zaw ei maw. I metna, Khristian i hihna, Jesu Khrist i sanna pen i metna bang, mi mawhna, mawhna i maisak ngamna teng, i kiniamkhiatna teng, na lungnop lel ven, ka lungnop lel ven, tua i cia tua pen mangngilh lo ding maw. Tua i Topa Jesu en dih ni. Topa Jesu pen Pasian hi ven. Vantung pana a Pasian hihna nusia, mihing bang tehteh hong pai ci hi ven maw. Ke, tua hong sim ning ei. Philippi a lian 2 a neu 4 pan hong sim ning ei. Jesu Khazih in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh kiniam, Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a, ci maw, amah kiniamkhiat tawmzaw a ci ve. Nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, nih vei, kiniamkhiat nih vei hong pai maw. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Singlamteh tung nangawnah a sih nading pen a kiniamkhiat hang maw, a lungtom hang maw? A kiniamkhiat hanga singlamteh sih ding a ut hi ei. Tua pen bang hang hia leh, nang le kei tawntung nuntakna i ngah nading a Pasian ni a hong nusia, hong kiniamkhiat tawm, vantung mite sang zong a ngiam hong pai zaw lai, mihing bang, mihing banga hong om. Tua pen eite tawntung nuntakna ngah theih mah hong si ngam hi ve. A si ngamna bang a kiniamkhiatna hang hi ei. Tua hi nang zong pen na kiniamkhiat ngam leh Jesu tawh a kibang hong hi pan ding. Na kiniamkhiat nop kei a, complain na bawl nop leh Satan tawh kibatna tua hi ve. En Satan pan lo dia, Khazih tawh kibang ding hi ve hang. Tua kiniamkhiat ding. Tua Sia Cin Lian Hau a thei om hia leh, Sia Cin Lian Hau na zeng ei hia? Sia Cin Lian Hau. Leyang, an langa om ngei hi cia maw, Sia Tu Mung ten thei ding. Tua mualpi om lai a, hong siang gen lel ning ei. Sia Lang Khan Hau i thei ngei hia, Sia Mahmah no i naupa. Hi taka mualpi om khia hi, hehpihna tawh om, i om hia leh, om lo leh, khut lam sin ua leh. Om lo maw? Aw. Om leh zong, a thu nuam ka ve. Sia Cin Lian Hau thu gen nuam ka hi cianga. Sia Lang Khan Hau pen, tua i Sia Mahmah no pen sen khin, tua pa naupa a ve. Tua leh a pa uh pen Sia Cin Lian Hau in convert e. In a si ngam a a um hi ta. Tua pen Sia Lang Khan Hau pen mah sang sia lai sia, evangelist sia hi nai lo. AG pana Seven Day suakta hi cia heh hi cianga Sia Hau tungah lung uh ah lungkim vet lo. Tua ciang nang hanga ka pa gupna tan ding hi. Seven Day suak hi. Ci-in a pang lang khat beng lian hi ei. A pa pang beng hi ei. Tua leh Sia Cin Lian Hau zong na pang lang khat hong kibet leh lang khat dawh in. Ci pen Topa Jesu kammal lang khat beng lai aw leh dawh hi ei. Lawmpa zong beng kit pah, beng suk lian. A na hia ka sian na lua ci man zong maw ka kap hi ci ve. Tua pasal pipi bengsak ngam hi ve te bang hang kap cia ka unau a kici ka ve ve. A beng pan zong beng ngam, a dawh pan zong dawh ngam sa ka ve. No na bang dawh na tua ci ngam ding uh hia le. Sia Cin Lian Hau, Topa Jesu nungzui taktak hi ei. Tua le seksi upapa, sia, upapa Hau Lian in. U Hau pen, sia Hau pen. Topa Jesu in bel u la ci sa liang sam ken cin ka nau ci inteh ci ve maw. A bang ding maw ka cih leh thau khat a nei hi ci ve. Tua pen thau neina a thau kawm ci. Tua le gam ka vak le sazuk tal a kol a lianpi khat a kil a hoih ta buang ci ve. Ka man tua ciang kei zong amah lungdam mahmah ding cia kei zong a sem nai vet lo a lunga koih in inn a pai in ci in, sazuk khat man i ngei. Ka cih leh ka laisai a lungdam ning ka sak leh amah hong dah mawk ci ve. Kei thau hanga sazuk khat kimasi, kei thau hanga ganhing khat sih lawh maw, mawh nei lo khat sih lawh lai zang cin. Tua taka a khasia zu a khitui maw hi tua ve. Aw, ka thau zuak ding, tua pana a thau zuak lian ci. Zuak ning ei, hi tawh ganhing tampi ta si ding a ci hi ci ve. A kiniamkhiat dan maw. Ei bel, tua bangte loin a that namte hi lai. Amah bel tua na kiniamkhiat ve. Ka cinopna amah thu gen nuam lo zaw ina. Jesu Khazih upna a nei naka i lung sunga, i sunga Jesu upnak le itna, hehpihna, mawhmaina om hi, kiniamkhiatna om hi a ci nuam hi ngei. Tua ciang tun en sin ua le Topa Jesu in Kalvari mual zuana Jerusalem pan Kalvari mual a zuat in bangza vei tuk kici hia le, a lai sung om kei ven a kigenna bangza vei tuk sawm le alsite bawlna 12 vei bang tuksak hi ven maw. Misi bang, kamsangnu bangten misi bang liangta hi ci ve. Tua pua zo nawn lo cia tua Simon in ana tua kiman in Simon puakpih ve maw. Tuate a munzang a tunte a singlamteh pen tunga kikhai nuam hi cianga kilumsakin a singlamteh kiphan a khut le a khete siktukil tawh kikilh. Sek tawh kisat ngaihsun sin vua a nat dan ding tua leute maw. Tua pen tuate amah bang ci, Pa amau bang bawl cih theih lo ahih man a mawhnate na maisak in. Thum lai hi. Tua khit teh a singlamteh pen kiphong kik ding, a khuam kua sungah kiphut, damdam ah kiphut le pen phamawh lo ve. Hih tengah a hat teng man dawm in tak khat ah phut khat ah phut uh ve. A tua pen kamsangnu gen a bang ci, Jesu a ding tua pen na penpen hi ci, ama gikna tawh a phutte a tawh hi ciangah a khutte hi ci kek mang e, a khete kek mang e, tua pen na sa penpen hi ci ve. I Topa Jesu nang le kei hang ding a Pasian ni a nusia in kiniamkhiat taka, kiniamkhiat taka nang le kei sih ding ta hong sih ngamna pen a kiniamkhiatna. Tua hi ciangah tua a kiniamkhiat pa na sungah om leh mi mawhna i maisak zo tam, i thuk lai tam? Na sungah maw, i sungah om leh, i sungah om penpen na hong sem ding hi ta tun. Na neih penpen na sem ding hi ta. Na neih penpen in. Jesu na neih leh Jesu in bang ci, mawhmaina hong, itna, hehpihna nei hi lel, nang tua na neih ding hi ta. Ai, i sunga om pen Satan hi leh kiniamkhiat lo ding, Pasian thukham langto ding, mi khempeuh letngiu thu den kei ding, tai den kei ding, mudah den kei ding, taisa at den kei ding, Satan a. Topa Jesu a pen tua hi lo, kiniamkhiat ding, maisak ding, lungnem ding, lungduai ding, kiniamkhiat ding na hi den kei. Tua na sungah Jesu Khazih om nak leh mi mawhna maisak zo lo ci om tam? I pa bel khat vei nih vei ka maisak khit sa in, tu a thum veina peuh bel maisak zo nawn keng. A om dia le, om lo ve. Bangzah vei na mawh ta zongin na pai, na ki-ap nak leh Jesu in bang ci, i mawhna maisak maw, maisak lo? Maisak hi ei, maisak hi ei. Tua le na zong Jesu na neih nak leh bang ci, nang na mawh lo hang na tua mawhna na hong bawlte kiniamkhiatna tawh lawm aw i cih ding sen hi ei. Tua ding sen pen Jesu a deih hi ei. Tua lungtang i nei ding Topa a deih hi ei. Tua ciang mi tampi ten tuni i guallelna pen bang, kiniamkhiat nuam lo, thuk nuam teitei. Tua mun hi ei i buaina. Tua ciang tua mun pen tuni a kipansa tua i nusiat ngam ding. I nusiat ngam, meidawi lo ding. Meidawi lo ding maw, meidawi lo ding. Meidawi lo ci ciang bang ci, mawhna i nusiat ngam kei leh a meidawi. Na lungnem ngam kei a, na kiniamkhiat ngam kei leh a meidawi a ve. Bang hang? Meidawite vangam ngah lo ding hi ven. Tua ciang tua meidawina pen bang ci, hangsan taka kiniamkhiat ngam ding pen bel hansanna hi ei. Kiniamkhiat ngamna pen bel, i kiniamkhiat lo a i thuk ngamna pen bel bang ci, i meidawi man hi ve. Ei le i kikakua hi ve. Jesu ap ngam lo ve. Topa nangma deih ci ngam lo in en thuk sawm. Tua pen bel i meidawina hi ve. Jesu ap ziau lel leng i hansanna hong hi zaw hi ei. Tua ciang tu-in kong gen uh pen bang hiam cih leh, Topa Jesu hong kalh pen bang, Pasian hong kalh pen bel lungnemna hong kalh, bang hang hong kalh hi tam maw? Lungnemte in vantung tung ding ci hi ven. Tua ciang vantung a tung dingte pen bel a lungnem vive teng tung ding a ve. A lungtom teng pen bel hell hi ven. Tua ciang hong kalh hang bang, vantung gam tun ding hong deih hi mana lungnemna hong kalh a ve. Lungnemna, kiniamkhiatna hong kalh hi ei. I Honpa pen bel a kiniamkhiat hi ei. Tua ahih man tuni-in ei zong Jesu Khazih lim pua dingin kiniamkhiat in hi leng, leitung i ngimna hong tangtung ding a, vantung dong ciang Topa Pasian hong ompih ding a, tawntung nuntakna kingah ding hi. A telsiam tek ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hang, thuhoih thumanpha tawh eite i zat setset lian ding thumanpha hong gehpia Pastor pa tungah nakpi takin lungdam mahmah hang. Za ngai mimal kim ciat zong kiniamkhiatna tawh i Topa Jesu lim le mel a pua thei kim ciat dingin Topa in thupha mimal kim piasuk ta hen. Tu-in ah i hunte a manlam hisak ni in ah. Tuni-a i hunte themcik pulak nang nei nuam ing, sun sum, zingsang i sumpi khon pen. Mai Sabbath pen ARM khawmpi hi in ah, kalkik ah December kha ni 7 ni in ah Divine Service ah hun nei dingte hun hong uksak ding in ah Pa Cin Khua Mang, Lamakai Pa Do Lun Mung, Khuk Din Thungen, Pastor Thu Mung, Sumpi Han Thawn, Pa Kham Go Cin, Salmon, Elder Cin Ngaih Thang, tua dante khinte lungdam. Tuni in ah i hunte a picin theih nading in ah, khangnote in ah tutphah limtakin hong gualhsak bek tham lo, pak hong suansakte, an hong honsak Pa Cinte, Nu Vungte bek tham lo in ah la hong makaisakte, mediate, music makai khempeuh i biak Pasian in ah i gim a tawl mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Tawpna la ding in ah ZBC 296 sak khit ciangin ah hun neipa lungdam kohna tawh hunte mansak hi ni. Nitak pen KLC khangnote tawh khawmbai nei ding maw, dena dana khangnote zong kiging sitset ding, ding dan lulu, ding lo dan ding lulu, om potpual lo ding maw. Tua ciang khat ah deacon ten zong mailam hun ciang ah sumpi dong ding ten khan meng ah pai ding in ah thu ngen ding in ah a mai ah pai ding, tua zong khat kipusak nam lai ni maw. I lungnuam hi Jesu muang leng ci Topa min phatna i din lamin Topa min phatna nei khawm ni. I lungnuam hi Jesu muang leng, amah hong gen bang hun leng, amah hong thuciamna muang leng, Topa hong sihna thei leng, Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, Topa Jesu, a ka muang semsem nuam hi. Tung a piangsak Topa Pasian, tuni nangma mai-ah biakna kong neinate uh nong san manin a patna lai-ang tawpna dong ciang nong zawhpihna tawh lungdam kong ko uh hi. Ka mawhna ka khialnate hong maisak inla kong thumnate Topa hong sang ta in. Tuni tuhunin kote leitungah sawl tam mahmah in genthei liangvai ka omnate uh tuni tuhunin kiniamkhiatnate thuak zo in nangma vantung gam dong ciang a hong tung zo na tanu na tapate hong hisak ta in. Kote a del hi loin a tai hi zaw in nangma gualzawhna a mu zote hong hisak ta in. Tuni a kipansa in a neu pen pan a lian pen dongah kiniamkhiatna, lungnemna, lungduaina, lungsaunate nei a, nangma minthannate, nangma lim le melte a kilangsak tanu tapate ka hih theihna nong panpih ding, thupha nong piak ding Topa Jesu min suangin lungdam ko-in nangma khutsung kong ki-ap hi, a vanglian ka Topa ka Pasian aw. Amen. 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 Kei le lungdam hang ei le Divine Service hun.